Futbolu bir de böyle görmeye hazır mısın? Burada sadece skorları değil, futbolun ruhunu konuşuyoruz. Taktikler, hikayeler, sürpriz analizler, hepsi burada. Videoyu beğenmeyi unutma. Yorumlarda fikrini bizimle paylaş. Ve abone olup bu maceraya katıl. Sence bu sezonun en çarpıcı futbol hikayesi ne? Yorumlara yaz, tartışmayı başlatalım. Sergen Yalçın, 5 Kasım 1972'de İstanbul'un Sarıyer ilçesine bağlı Kilyos beldesinde doğdu. Futbolculuk geçmişi de olan babası Özer Yalçın, oğlunun futbol yeteneğini çok erken yaşlarda fark etti. Sergen için futbol, çocukken arkadaşlarıyla güzel vakit geçirdiği sadece bir oyundu ve top oynarken onu izleyenler yeteneğini hemen fark edebiliyordu. Babası, bu yeteneğin heba olmaması için onu Beşiktaş'ın altyapı seçmelerine götürdü. Seçmelerde yaş grubunun en çelimsizlerinden biri olmasına rağmen Serpil Hamdi Tüzün'ün karar vermesine sadece 2 dakika sürmüş ve Sergen'in altyapıya seçildiğini babasına söylemiştir. Serpil Hamdi Tüzün'ü, Yalçın'ın Türk futboluna kazandırılmasında ve futbolculuğunun şekillenmesinde önemli bir rol oynamıştır. Kilyos'taki evi, Sarıyer'deki okulu ve Beşiktaş'taki antrenmanları nedeniyle Sergen, okul hayatında oldukça zorlandı. Ortaokul bittikten sonra Serpil Hamdi Tüzün, geleceğin yıldızı olarak gördüğü bu genci Şişli Lisesi'ne aldırdı ve böylece okuldan antrenmanlara gitmesi kolaylaşmıştı. Ayrıca öğle yemekleri için kulüple anlaşmalı lokantalarda yemek yiyebilmesi için kendisine fişler verilmesine de yardım etti. Yetenekleriyle kısa sürede herkesi etkileyen Sergen, PAF takımının en önemli oyuncularından biri haline geldi. O dönemde Beşiktaş PAF takımı maçlarında seyirci sayısı giderek artıyordu. 1989'da Türkiye Genç Takımlar Şampiyonluğunu kazanan kadroda yer aldı. 1990-91 sezonunda Beşiktaş PAF takımı İstanbul şampiyonluğunu da kazandı. Ve Sergen, golleriyle bu başarıya büyük katkı sağladı. Bu eşsiz yeteneği daha fazla göz ardı edemeyen dönemin Beşiktaş Teknik Direktörü Gordon Mine, Sergen'i henüz 17 yaşındayken A takıma aldı. 1991'in başında A takımla idmanlara çıkmaya başladı ve Sarıyer'le oynanan bir hazırlık maçında attığı bir gol ve yaptığı bir asistle adını duyurdu. Sergen, ilk resmi maçına 1 Eylül 1991'de Gençler Birliği maçı ile çıktı. Böylece Beşiktaş'taki altyapı ve ilk gençlik yılları onun efsanevi futbol kariyerinin başlangıcını oluşturdu. Unutmayın, futbol hastalık gibi. Ama güzel bir hastalık. Çünkü her an seni ya kalpten götürüyor ya göklere çıkarıyor. İşte futbol dediğin de biraz böyle bir şey. O yüzden diyoruz ki futbolu bir de böyle gör. Profesyonel kariyerinde ilk resmi maçına 1 Eylül 1991'de Gençler Birliği'ne karşı çıktı. 1991-92 sezonunda Beşiktaş'ın namağlup şampiyon kadrosunda yer aldı. İlk lig golünü 5 Nisan 1992'de Konyaspor deplasmanında attı. 9 Mayıs 1992'de Galatasaray'a karşı İnönü Stadyumunda attığı gol, onun derbideki ve stadyumdaki ilk golü olmuştu. Bu maçı Beşiktaş 4-3 kazandı. Bu ilk sezonda tüm müsabakalarda 17 maça çıkarak 2 gol ve 3 asist kaydetti. Sergen Yalçın, sahanın içinde problem çözücü bir yetenek olarak görülüyordu. Özellikle sol ayağı paha biçilmez ve 60 metre uzaktan bir kül kablasına topu kondurabilecek yetenekte olduğunu bildiğimiz bir yetenek. Oyun zekasıyla rakibin tüm savunma dengesini değiştirebilen, oyunu lehine çevirebilen bir oyuncuydu. Dönemin Newcastle United teknik direktörü Bobby Robson da onun hayranıydı. Hatta İspanya'yı dünya şampiyonu yapmış olan Del Bosque, Sergen'in altyapıda disipline almış olsaydı Ronaldo, Zidane, Pele gibi isimlerin arasına girebileceğini belirtmiştir. Genel olarak saha dışı yaşamıyla dikkat çekse de büyük maçlarda asla kötü oynamadığı ve kazanmaya tutkuyla bağlı olduğu görülür. Tüm yetenekli oyuncularda olduğu gibi biraz şımarık ama sahada bir maestro. 1993-94 sezonu Kupa Galipleri Kupası'nda Košice'ye karşı attığı gol Avrupa müsabakalarındaki ilk golü olmuştur. Türkiye Kupası finalinde Galatasaray'a karşı oynadı ve kupayı kazandılar. Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı da kazandıkları maçta skoru belirleyen golü attı. 1994-95 sezonunda Altay'a karşı kariyerinin ilk hat-trick'ini yaptı ve bu sezonda lig şampiyonluğunu kazandılar. 1995-96 sezonu Galatasaray'a karşı deplasmanda oynanan ve 3-1 kazanılan maçta gol attı. 1996-97 sezonu UEFA Kupası elemelerinde Dinamo Minsk'e karşı Serdar Topraktepe'ye asist yaptı.
Fenerbahçe'ye karşı lig maçının son dakikalarında serbest vuruştan gol attı. Hatta öyle bir andı ki top henüz fileye değmeden Sergen gol sevincine başlamıştı. Türkiye Kupası 6. turunda İstanbulspor'a karşı gol atıp asist yaptı, çeyrek finalde Fenerbahçe'ye karşı asist yaparak takımının yarı finale çıkmasında rol oynadı. Başbakanlık Kupası'nı kazandıkları Trabzonspor maçında da forma giydi. Sergen Yalçın, bu dönemde Beşiktaş'ta önemli kupalar kaldırmıştır. Süper Lig 2, Türkiye Kupası 1, Süper Kupa 2, Başbakanlık Kupası 1, TSYD Kupası 2. Toplamda bu 6 sezonda Beşiktaş formasıyla 178 resmi maçta 47 gol atıp 42 asist yapmıştır. 1996-97 sezonunun sonunda sözleşmesi biten Sergen Yalçın, Beşiktaş yöneticilerinden Uğur Ekşioğlu'yla yaşadığı tartışmalar sonucunda kadro dışı bırakılmış ve transfer listesine konmuştur. Basın toplantısı düzenleyerek Ekşioğlu yönetimden ayrılana kadar sahaya çıkmayacağını, hatta 10 numaralı formayı Ekşioğlu'nun giymesine söylemiştir. Bunun üzerine kulüp yönetimi ona 30 milyar TL para cezası vererek süresiz kadro dışı bırakmıştır. Bu kriz sonucunda Sergen Yalçın, Beşiktaş formasına veda ederek Cem Uzan'ın sahibi olduğu İstanbulspor'a transfer olmuştur. Bu transfer, o dönemki en yüksek ücretli yurt içi transferi olmuştur. Bu ayrılık ne Sergen'e ne de Beşiktaş'a hemen mutluluk getirmiştir. Sergen Yalçın 1997'de Beşiktaş'tan olaylı bir şekilde ayrıldıktan sonra İstanbulspor, Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor gibi çeşitli kulüplerde forma giymişti. Beşiktaş 100. yılını kutladığı 2002-2003 sezonunda lig şampiyonluğunu hedefliyordu ve bu doğrultuda teknik direktörlüğe Mircea Lucescu getirildi. Lucescu'nun özel talebiyle Sergen Yalçın'ın takıma geri kazandırılması için çalışmalar başlatıldı. Jetpa'dan 1 milyon dolar karşılığında bonservisi alınan Yalçın, Beşiktaş'la 2 yıllık sözleşme imzalayarak yuvasına geri döndü. 2002-2003 sezonunda başlangıçta 30 numaralı formayı giyse de ilk maçından itibaren 10 numaralı formayla sahaya çıktı. Beşiktaş formasıyla ikinci dönemindeki ilk resmi maçına 10 Ağustos 2002'de Bursaspor karşısında çıktı. İlk 11'de yer aldığı ilk maç olan Kocaelispor mücadelesinde bir asist yaparak katkı sağladı. İkinci dönemdeki ilk golünü ise 24 Ağustos'ta İstanbulspor'a karşı kaydetti. Bu sezonda UEFA Kupası'nda Sarajevo'ya karşı 2 asist ve 1 penaltı kazandırarak takımına önemli katkılarda bulundu. Sakatlıklarla boğuştuğu dönemler olsa da geri döndüğünde Gençler Birliği'ne gol attı ve UEFA Kupası çeyrek finalinde Lazio'ya karşı da skoru belirleyen golü kaydetti. 25 Mayıs 2003'te Galatasaray'la oynanan ve şampiyonluğun belirleneceği kritik derbi maçının son dakikasında attığı golle Beşiktaş'ın şampiyonluğunu ilan etmesini sağladı ve kulübün 100. yılını tarihi bir zaferle taçlandırdı. Bu ikonik gol, onun Beşiktaş efsaneleri arasındaki yerini perçinledi. Sezon boyunca Süper Lig'de çıktığı 28 maçta 11 golle takımın en golcü oyuncusu oldu ve 5 asist yaparak takımın ligde en çok asist yapan futbolcularından biriydi. Toplamda ise 38 resmi maçta 12 gol ve 8 asistlik bir performans sergiledi. Ayrıca Beşiktaş'ın UEFA Kupası'nda çeyrek finale yükselmesinde de önemli rol oynadı. Chelsea destanı ve diğer önemli anlar. 2003-2005 2003-2004 sezonuna ayak bileği sakatlığıyla giren Yalçın, ligde birçok kritik gol attı. Şampiyonlar Ligi grup aşamasında 1 Ekim 2003'te deplasmanda Chelsea'ye attığı 2 golle Beşiktaş'a 2-0'lık tarihi bir galibiyet kazandırdı. Bu maçtaki performansıyla İngiliz basınında övgüler alan Yalçın'ın paha biçilmez sol ayağı olduğu ve 60 metre uzaktan topu kül tablasına kondurabilecek yetenekte olduğu yazıldı. Ayrıca Fenerbahçe'ye serbest vuruştan Adanaspor'a yatarak attığı goller de hafızalara kazındı. Bu sezonda 33 resmi maçta 10 gol ve 10 asistlik bir katkı sağladı. 2004-2005 sezonunda da gol ve asist katkıları sürdü. Ancak bu dönemde teknik direktör Rıza Çalınbay tarafından antrenmanlardaki performansı nedeniyle eleştiriler aldı. Eleştirilere rağmen takımdan ayrılmak istemediğini belirten Yalçın, Haziran 2005'te Beşiktaş'ta yeni sözleşme imzaladı. Yüzler Kulübü ve Türkiye Kupası. 2005-2006 sezonunun ilk maçında Kayseri Erciyesspor'a attığı golle Süper Lig'deki 100. golüne ulaşarak Yüzler Kulübü'ne dahil oldu. Fenerbahçe ile deplasmanda oynanan ve 2-2 berabere sonuçlanan derbi maçında 2 gol kaydetti. Aynı sezon Ziraat Türkiye Kupası'nda da goller atarak takımının finale yükselmesine yardımcı oldu. 3 Mayıs 2006'da Fenerbahçe'yi uzatmalarda 3-2 yenerek Türkiye Kupası'nı kazanan kadroda yer aldı. Beşiktaş'ta ikinci dönemindeki son maçına ise 7 Mayıs 2006'da Galatasaray'a karşı çıktı. Kariyer istatistikleri ve ayrılık.
Sergen Yalçın bu ikinci Beşiktaş döneminde toplam 127 resmi maçta 33 gol atıp 26 asistlik bir performans sergiledi. Beşiktaş formasıyla toplamda 230 maça çıktı. Bu dönemde yaşadığı sakatlıklar nedeniyle bazı maçları kaçırdı. 2007 yılının sonunda dönemin teknik direktörü Jean Tigana'nın kadroda düşünmemesi üzerine kulüpten ayrıldı. Kendisine jübile teklifi yapılsa da 2 yıl daha futbol oynamak istediği için kabul etmediğini belirtti. Sergen Yalçın, futbolculuk kariyerinde Süper Lig'de 105 gol atarak Yüzler Kulübü'ne girmiş ve 90 asistle Süper Lig tarihinde en çok asist yapan 8. futbolcu olmuştur. Del Bosque gibi önemli isimler, onun altyapıda daha disiplinli bir eğitim alması halinde Ronaldo, Zidane, Maradona, Pele gibi efsane isimler arasına girebileceğini belirtmiştir. Saha dışı yaşamıyla dikkat çekse de büyük maçlarda asla kötü oynamadığı ve kazanmaya tutkuyla bağlı olduğu vurgulanmıştır. Sergen Yalçın hem futbolcu hem de teknik direktör olarak Süper Lig şampiyonluğu yaşayan ilk ve tek isim olma unvanını da taşımaktadır. Bu ikinci Beşiktaş dönemi, onun eşsiz yeteneğini ve kulüp tarihindeki efsanevi yerini perçinlediği zaferlerle doludur. Altyapı dönemi 2008-2010. Futbolu bıraktıktan sonra 2008'de Beşiktaş U15 takımının, 2009'da ise Beşiktaş A2 U21 takımının başına getirildi. Bu dönemde Necip Uysal gibi genç yeteneklerin yetişmesinde rol oynadı. Ancak dönemin A takım teknik direktörü Mustafa Denizli'nin genç oyunculara ilgisizliğini gerekçe göstererek 2009 Aralık ayında görevinden istifa etti. Beşiktaş'a dönüş ve tarihi başarı 2020-2021. Sergen Yalçın, çeşitli Süper Lig kulüplerini çalıştırdıktan sonra 29 Ocak 2020'de Abdullah Avcı'nın ardından Beşiktaş'ın yeni teknik direktörü oldu. Vodafone Park'ta yaklaşık 20.000 taraftarın önünde gerçekleşen imza töreninde hayatımda hiç bu kadar heyecanlanmadığım ifadelerini kullandı. İlk döneminde kamuoyu tarafından şatafatsız bir kadroyla nispeten deneyimsiz bir teknik direktör olması nedeniyle şampiyonluk adaylığından uzak görüldü. 2020-2021 sezonu çifte kupa. Bu sezon Sergen Yalçın'ın teknik direktörlük kariyerinin zirvesi oldu. Beşiktaş, ligde şampiyonluk yarışına ortak oldu ve kritik maçlarda önemli galibiyetler aldı. Fenerbahçe 3-4 Beşiktaş. 29 Kasım 2020'de 15 yıldır Kadıköy'de kazanamayan Beşiktaş'ı deplasmanda 4-3 galip getirerek büyük bir başarıya imza attı. Beşiktaş 7-0 Atakaş Hatayspor. 1 Mayıs 2021'de sezonun bitimine 4 hafta kala alınan bu tarihi galibiyet, şampiyonluğun gol avarajıyla belirleneceği düşünüldüğünde kritik bir rol oynadı. Göztepe 1-2 Beşiktaş. 15 Mayıs 2021'de sezonun son haftasında Galatasaray'la kafa kafaya girilen şampiyonluk yarışında Göztepe deplasmanında kazanılan bu maçla Süper Lig şampiyonluğunu ilan etti. Bu başarılarla Sergen Yalçın, Beşiktaş tarihinde Süper Lig'de hem futbolcu olarak hem de teknik direktör olarak şampiyonluk yaşayan ilk ve tek isim oldu. Ayrıca altyapısından yetiştiği takımı Süper Lig'de ve Türkiye Kupası'nda şampiyon yapan ilk ve tek teknik direktör unvanını da kazandı. Yalçın'ın oyun felsefesi yüksek tempolu, hücum odaklı ve problem çözücü bir yaklaşıma dayanıyordu. Oyuncu motivasyonunu sağlama konusunda futbolculuk geçmişinin önemli bir etkisi vardı. Raşit Gezzal örneği, onun liderlik yeteneği ve oyuncular üzerindeki hayranlık uyandıran etkisine göstermektedir. Takım 2020-2021 sezonunda genellikle 4-2-3-1 ve 4-3-3-4-1-4-1 dizilişlerini kullanmıştır. Deplasmanlarda topu bırakma ağırlıklı, iç sahada ise topa sahip olma ağırlıklı bir oyun planı benimsediği görülmüştür. 2021-2022 sezonu ve ayrılık. 2021-2022 sezonu Beşiktaş ve Sergen Yalçın için kötü başladı. Şampiyonlar Ligi elemelerinde PAOK'a, ardından Avrupa Ligi elemelerinde Rio Ave'ye elenerek Avrupa defterini erken kapattılar. Şampiyonlar Ligi grup aşamasında ise çıktığı 6 maçtan da mağlup ayrılarak kulüp tarihinde ilk kez puansız tamamladı. Üst üste gelen kötü sonuçlar ve ligdeki 5 haftalık galibiyetsizlik serisi sonrası Yalçın 9 Aralık 2021'de istifa kararı aldı. Kulüp As Başkanı Emre Koca da Yalçın'ın kulübe daha fazla zarar vermek istemediğini belirterek istifasını kabul ettiğini açıkladı ve aralarında bir tazminat maddesi olmadığını ekledi. Sergen Yalçın bu dönemde Beşiktaş'ın teknik direktörü olarak toplam 79 maça çıkmış ve maç başına 1.84 puan ortalaması tutturmuştur.
Genel olarak Sergen Yalçın'ın Beşiktaş kariyeri Türk futbolunda hem futbolcu olarak hem de teknik direktör olarak kazandığı şampiyonluklarla benzersiz bir yer edinmiştir. Beşiktaş, Sergen Yalçın'ın teknik direktörlüğü bıraktığı o tarihten bu yana bir türlü toparlanamamıştı. Ve tarihine yakışmayan bir oyun ve mağlubiyetler serisi yaşadı. Her sezon Kasım ayında yarıştan koptu. Taraftar bu duruma çok büyük tepki gösterdi. Takım resmen bir teknik direktör çukuru haline geldi. Yanlış transfer politikaları rakiplerle olan rekabet gücünü çok düşürdü. Şimdi Sergen Yalçın böyle bir pozisyonda takımı tekrar toparlamaya geliyor. Soru şu, bu sefer Galatasaray ve Fenerbahçe ile yarışabilecek mi? Sergen Yalçın aynı başarıyı tekrarlayabilecek mi? Siz de görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz.